Tuni takin ah i tengah leitung bupa i minam sungah i monisuan makai vive kimukhawm thei hi manin ah, hi dan a organize, hi dan a hong vaihawm, Global Zomi Movement supporter te diakdiakin ah Pu David na hi uh zong, Tu Hau Sut na hi uh zongin, a kuamah peuh tungah na hanciamna uh maw taw, na thupiak, na hun piakna uh, tuate thupi sa in ah kong pahtakna masa in hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah i dan a kikaihkhop tak ciangin ah zong a kuate vaihawm hi ci a ut lo se ci om tuan lo in ah, a kuamah peuh i minam i itna tawh, Zomi i khualna tawh, sak le khang a om u le nau sanggamte kuamah peuh kipawlna tuamtuam, background tuamtuam, sepna maban nei tuamtuamte kikaikhawm in ah, i lungsim sung a i ngaihsutte, i om sung a i ngaihsutte suahkhia thei i hih manin ah, tua mahmah zong thupi sa ing. In ah, hih bang dan hun pen cik ciang tung tam maw ci-in ah kei bang ka lungsim sung a ka ngaihsut zel hi in ah, kei bang a vaihawm zo het lo khat, hih bang kawmkal ah no hih dan a piang thei ding nong vaihawm uh pen thupi mahmah hi maw taw. Mailam ciangin ah Pasian thupha hong pia le zong gamlapi tak zang mahmah lai ding hi hang cih tua ka lunggulhna le ka lungdamna tua hi in cin. Tuni a kihelte zong mi thupi vive, Kawlgam ahi zong, Vaigam ahi zong, Malaysia maw taw, India khawng a kipan Kawlgam ahi zong, tua ciangin ah hih nisuahna, nitumna ci mai ni, gam teng zong gen khin zo kei hang in ah, a kikaikhawm hi hang in ah, mi mawkmawk lo vive, thu ngaihsun vive hi hang in, ei teng mahmah i pau i ham le i ngaihsutna teng luangkhawm photphot leh, Zomi nam sungah zong, i minam sungah zong i kalsuan nop dan khat pen tampi tak hong hoih ding hi ci-in a ngaihsun ing. In ah denin Pu Pau Lun in ah ZRA EC te tungah kamvaikhak a cih pen thupi sang in ah, thautang khat in ah pi 1000 maw taw, yat 300 kan tu lo hi. Ahi zongin ah thu in ah tai tampi tak, mel tampi tak tun zo hi a cih pen thupi sang in, tuni in ah ei teng in ah lungsim ngaihsutna tawh thu hoih, thupha, thugina i minam a dingin vaihawm hi leng, tai tampi tak, mel tampi tak bek tham lo in ah leitung bup kimvel in ah na sem zo ding hi hang a maw taw. Zomite in ah i lunggulh tui bang in ah luangkhawm ding maw taw, hun khat tak ciangin ah gualzawhna ngahkhawm ding hi hang cih tua ka lungsim sungah om in, lungdam mahmah ing cih tua hong gen nuam ing in. Tua kigente tungtawn in ah, bangmah ahi zongin ah minsiat puamsiat ahi zong, tawpna thau, bang ahi a hih lau kivauna tuamtuam ci mai ni, a lauhuai tuamtuam kawmkal panin ah, a hangsan taka hong semkhia, ZNP panin ah i makaite a kuamah peuh ahi zong, kuanglui dingte a kuamah peuhte na hi uh zongin ah, thupi hong sang in ah, Topa in hong kem hen la, cidamna hong pia hen la, ludamna hong pia hen la, a kisam sum le pai vaihawm siamna a na khempeuh Topa in hong pia hen la, gualzawhna hong pia nget ta hen cih tua thungetna tawh hong panpih ding hi ing cih tua hong pulak nuam ing in. Tua lo tawptawpna ah tua Pu Pau Lun in hong gen tua kiteelna tawh kisai in ah maw taw, PR system a ci ahi zong, FPTP ci a, kei zong ka zakcialna hi in ah, hihte pawl pen a cihtakin ah a buaihuai sim ding suak ahih manin ah, a theite in ah maw taw, limtakin ah study bawl in ah, hih pen game dan khat mah zong suak mawk ahih manin ah, hih game koici kibawl lehang zo thei ding hiam cih pen, kiteelna ah vote me tampi tak ngah ding zong thupi mah kha in teh, ahi hang a system khat pen i hek theih ding khat kisam ding ahih ciang, koi tengah bangci leng bangci thei ding hiam cih pen nakpi takin a hun pia study huai sang. Tua hileh vote tam i ngah kei phial zongin ah, ei tawh kituak in ah i tha tawh i zawh theih ding khat, gualzawhna i ngah theih nading lampi khat om thei ding hi cih tua ka lunggulhna khat hong om ci mai ni. Tua khat hi in ah, tua pen i zon ding le hanciam ding tua khat lunggulhhuai le kisam in a um ing in tua hong gen nuam ing ei. In a kuamah peuh tungah nakpi tak lungdam, hun nong piak uh lungdam ei. Tua zah ci ni le. Lungdam ei, Pu Daniel V. Mang. In a banah inntek thugen ding ia palian, Europe pan palian. Amah sawtpi tak ngak khin hi na. Amah upa pen cih mah takin bangcia a cik pen dingin a nunung lama a kikoih kha hi mah bangin pial sem hen la. In aman ama hun nong la hen la, tua khit ciangin Pu Sawm Lian in inntek lungdam kohna tawh thugenna tawh hong zom in, tua ciangin Pu Sia Thawn in gen nop bangbang ahi zongin tawpna thungetna tawh hong zom suak le maw. Lungdam ei le, tuni i zu ai tan in thusuah ing ia, Sia Thawnte, Sia Dal Mungte om in, kei upa kong ling in um cih bangin upa zahtakna tawh hong pia ahih manin, Zomi a it, Zomi a ngai, hoi in hoi o ta le Zomi minam le Pasian i ngah a si ngamte mai-ah thusuah ing in, no teng hi maitang hong musak i Pasian tungah lungdam thu ko masa ing. Lungdam ei, soi nop tam in, sawt to in kong ngak uh nai 3 panin tun nai 5 bek hi pan maw. Nai 5 bek a khungte ta hi hangin, hi dan a sakhauh nang pia zong i Pasian mah hi in. Angtang ngei tuni ka soi nop tampite ka soi man ah, ia Sia Thang No ka muh le ka lungsim hong suak khat, hong soi pak tong in a man thei nawn kholo taw in. Amah khitui naptui luang a i minamte a itna hong soi ciangin mi citak mahmah khat ahihna ka phawk mahmah khat. 98 lai-ah Kawlpi pan a mawtaw ka zuih to le a mawtaw zong amah zong tui duh nam pawl in tui sun to, tui sun to to. Kei la ngei ah ihmu hi ciat. Palian nang lungnuam si cia. Ong ci na. Thang No ken ong muang mahmah ka ci le, aw, ka lungdam si le, ong ci na. Tu dungzui in mi citak mahmah khat. Zomi pen kam bek tawh ahi lo, min bek tawh ahi lo, a it mahmah khat in makai ong sem kha. Cih pen angtang ngia cing ei, tunin na maitang ong mu ing in ka lungdam. Tua ciang Khaipi zong amah lian ka tel loh hangin, ko Saipi mual hi in a pa, ka soi zong a za ngei pawlkhat om taw uh cin a pa pen kum 30 mawng sakhan muh tavuan a khan in i cih taka Zomite a it a, a dangten man in mi teng sem pawh in a khawm in Saipi mual tawng in dimang khawm a, tu ciang palikte a pangte a pai ciang a, aw, pai ta vo, naupangte kaltai a ci hi in. Tute suan le khak ten pen tun Zomite ong makai ing ahi bang a, Topan ong seh, a hun a cin ciang Topan a hingte mah ong seh ci ka muh ciang angtang ngia cing. Tua teng ka kammal nong zak uh zong, ka lungdam in angtang ngia cing. In i mah lunghihmawhna om o. A sahat a vanglian pa aw ci Topa in ong ci. In tunin in i sungah Topa vangliatna om hi in. Tu laitakin awnging bangbang awnging om ta leh, Singapore lawng panin puak haha in awnging phial ta leh lau un. Topa khutma loin, Topa thukimpihna loin i mah, i mah ci loin hi uh cih hangsan takin hong sem un. Gualzawhna ngah pelmawi hiang cih tu tha hong pia nuam ing. Ngei in i soi nop tam, a soite nuam i sak hangin a ngai ing tengin zong cimtak huai mahmah ta. Ahih manin ko pen i zu dinmun tawmcik khat hong soi leng ko i zu pen mipil misiamte tunna ahih manin ci mai tawng ei, i za kha phial ahi zong ka mipil ka misiamte uh pen Jerusalem pan mipil misiam teng a zattak teng, Babylon ngalkapten, kumpiten hong matsak mah bangin minam dangten ahi maw, koi, cia maw sai a bang, i galten hong matsakin ko hih san munah Sia Dal Mung makaihna tawh a na om hi ung. Ahi zongin i thubulphuh pen Eite in maizumna i thuak loh nangin ah i hih theihna bangbang tawh pangkhawmin i kulhpi ciangkhawm ni i cih ZNP thubulphuh pen kei ung hi phadiak hi. Lunghimawh a un, thudang i sawing tampi tak om tu laitaka minam party ZNP te aw. Ka hih theihna bang ciat tuna kun zong pang mang pang hi ung. Ngin han, hanciam ing hi ung ci a paisa in ah, Zomi Movement ki-support mahmah in Eastern te hong kipat tung lai 2022 pawl lai in ah Sia Thangte Sia Mangte tawh direct in kizom in 50 60 khawng ahi lai amau tawh direct a kizom in ko zong panpih to, a hih theih dan ciang panpih to. Tua ciang pai to in bangbang hi leh ZPCC cin ZPCC tawh kizom in vei khat vei nih ZPCC tungthawn a panpih to. Ko pen ko makai ut hi lo, Zomi Movement a thak pia nuam ka hih manun ah hoih ka sak to a panpih. Tua ciang, tu ZPCC ang senpi phal loh ciang ZDF hing paw, tu ciang ZDF piahten project ong neih ciang tu san mun a zong ka hih zawh zah no pang leleu. Ina, tu ke ciang Women Power ong kipanin Women Power ten zong project ong neih ciang ka hih sei zah mah vua na pang kawkawi ko bel makai ing nama Pasian in ong koih hi loin i hih theihna bang tek tawh, ai ciang o khen o khat maw bilan min o khat tawh a pang ingte ka hih manun tun zong o hanciam un. I khitui i lungtang pan a paikhe i minam itna Pasian i zahtakna i khitui gah pen mu tektek ing hiang. Topa ei tung pan pilna siamna thahatna om loh hangin ah, Topa in ah thang pia inga gualzawhna ai tan hiam khat ei level tan Pasian in a koihsa khat pen Topa in nauteng tungtawnin tha ong pia hi. Kon zong a hih theihna bang mah bangin ah Zomi Movement ka pan theih bang ciatun ong panpih hi ung cih. Tu ciangin thang pia nuam ing ei, lungdam ei. Ina a za mimal teng le nidang ciang za lai ing ei, lawm le ngualte Topa Pasian in i tan tek ing ina thupha ong pia ta hen la i minam ing ina thupha hi ta hen aw, lungdam ing ei. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei Pa Lian. Kician mahmah ei. In. I hiah Pu Pau Mung zong om lai hi ve aw. I zinte kam khat kam nih tek gensak zo vet ni, i hun i zekai vet inah. Pu Thomas zong a lem dia. Aw, hiah Pu Pau Mung. Aw, Pu Thomas e, a lem dia. Lungdam ei, zak nop ei. In, a kipat langlap lo ka hih ciangin a na ngaingai ning ei. Lungdam ei. A dang, midang mangngilh kha khong i om kha hia? Suasuan Sing, China pan Thang, hi Thangpi khat pen kua hi ding a, ka khuapi pa maw le. I lengla lam panin ah mangngilh khak i om hia? Om tuan kei maw taw. In, om le kizasak ing ni in, Pu Sawm Lian, We Love Zomi panin ah aman, lungdam kohna thugen hong gensak hen la, tua khit ciangin ah, Sia Thawn in ah, ama, genna pan ei leh, sawt lo khat tua ciangin ah lungdam koh thungetna tua Sia Thawn na kiging le maw. Pu Sawm Lian a lem hia? Lem man ci. Aw. Ai ve, lungdam kohna thugen ding i teh, gen pah ning in. Tuni GZMS in ah i vaihawmna tawh, i kimuhkhopna a zahtak huai zinmangpi tampi tak kihel theina, Zomi Council pan ahi zong, ZNP party pan ahi zong, a dangdang zinmangpite hi ta leh, tuni ang tukhawm, ei GZMS ah supporter member te, a kuamah peuh hun tampi pia i omkhopna pen nakpi takin ah, lungdam hang cih leh, tuni ei i hun hong makaih Pu Khup San tungah zong nakpi takin lungdam hang maw. Ina i thugente zong kicing mahmah, nakpi takin ah, a thupi vive genkhawm sungkhawm ahih manin ah kei bang tha ngah mahmah ing. A diakdiak in ah sak le khang Zomite a kikhen thei lo i hihna zong tam gen mahmah hang in ah, a tua mah bangah Ahi hangin ah, i gen hangin ah nidang in ah sak le khang Zomite kibang hi hang, kikhen thei lo hi hang i cih hangin ah, hih dan in ah thu kikup khopna, thu gen khopna, thu sun khopna kitam neih zong ngei het lo maw taw. Ahi hangin ah tuni Topa in ah thupha hong pia in ah, a beisa hun ah saklam ah Meitei gal ahi zong, Kawlgam lam panin ah gal tuamtuam i neihna sungah i Zomi i movement pen hong thanem mahmah ciangin ah sak le khang i ki-ettuah loh phamawh, i kikup loh phamawh cih thu hong om hi in ah, tuate hangin ah ei a kikum thei, a tukhawm thei, thu gen thei hi teh, mailam hun a dingin ah manpha mahmah le thalawp huai mahmah cih, a diakdiak in ah saklam a om i sanggamte hi zongin ah, khanglam a om a sanggamte hi zongin ah, mailam hun ah i Zomi thu, i gam thu pen hih sangin ah a tamzaw kikum toto ding, i mailam Zomi thu pen gelkhawm toto ding hi hang cih, hih pen a kipatna ahih manin nakpi takin ah a lungdam huaina le a thangah huaina zong ken tuam khat hong behlap nuam ing maw, tuni a tawh kisai in ah. I hun pen hong sawt mahmah ta in ah tam gen nawn kei ni in, a diakdiak in ah tuni ei a tuteng pen koikoi ah kipawlna tuamtuam ah makaite i hih mah bangin ah, a diakdiak in ah makai panmun neihna sungah i kipumkhat theih lohna maw, ahih kei leh a lem lo khat pen bang hiam cih leh, makai i hih ciangin ah a thupi pen ding ci mai ni. In ah hunte ah i man ding, tua khit ciang thu mahmah zong i man ding thupi maw. Thuphuak tawm zuau thu gengen cihte pawl lam hi lo in ah, kipawlna makai hi leh thu ah man ding, a tawpna sum le pai ah man ding. Tuate ah i man nak le bel kipawlna pen mailam hun ah lawhcing semsem ding cih pen ka pang thuhilhna hi tawntung in ah, mailam hun ah zong ei makai semte hi zong, a sem lai dingte hi zong, i sepnate ah a hun man in ah, a thu man in ah, sum le pai ah man in ah kalsuan hi lehang, i mailam kalsuanna pen mazang semsem ding hi hang cih a tom in ah, tua pen kei kong thapiak nop le kei i thalakna ci ni maw. Tua teng hi in cin nakpi takin tuni in kihel mimal kim ZMS min tawh na vekpi tung uah lungdamna thu hong puak ung ei maw. Nakpi takin lungdam, na hun na beinate uh, na tha na beinate uh Topa'n thukhen la, mailam hun ah hih bangin a kimukhawm zel ding hi hang cih ken a tom in ah tua teng gen ning ei, nakpi takin lungdam ei. Lungdam ei Pu Sawm Lian. Sia Thawn, nang nong zom pah dia. Pai thong hong ning ei. Lungdam ei, makaite, David Khupson ahi zongin ah, tuni mun tuamtuam pan a kihel khawm i makaipite ahi zongin ah, na vekpi un ah, na vekpi tungah lungdam hong ko masa ing. Tuni kei hih bangin ah hun khakna, a khakna hun zang ding a nong seh man un zong, nong phawk khak man un zong na angtang tuam mahmah ing. Hih i Zomite dinmun a kigensa tuamtuam i zak mah bangin ah, haksat hun, i haksat hun ding Topa nong theikholhsak ci ding, ci phial ding i hiam, 80 kim panin ah om thei nawn lo in ah, Mizo gam ah ahi zongin ah, Lamka lam ah ahi zongin ah, na pha kawikawi in ah, tuni dong Zomi movement cih limlim pen, ei Zomite pen hong kikhen thang khin in ah, namtuam banga mitawm in ah i omna peuh ah mitawm dan kisuak tawntung ahih manin ah, bangbang hileh reunification i neih kul hi ci-in ah, 85, diakin 85, 86 ah, Mizo gam le Lamka lam na na pha kawikawi in ah, hin bu kawmkawm, kibu kawmkawm tawh, tua bangin ah, India gam teng zong na na pha, tua le hih Sialkal tangdung khawng zong hong mu man zong om ding, hong mu man lo zong om ding, hin lutzal taikhezal, lutzal taikhezal cih dan in ah ki-om in ah, hin tua panin ah Topan 90 kum panin ah, ama nasepna lamah hih movement ki-it, Pa itna movement tawh i kalsuan kul ding dan hi tua ken tua tawh Topan ama itna Zomite ki-it mahmah hi napi hangin i ki-itna pen kilak zo lo i hih manin ah Pasian in ah itna hong kilaksak leh cih tua tawh, kei, tua lamah Topa in hong tunpih in ah tuni dong, Topa itna tawh kalsuan in ah tu laitakin ahih leh hiah Norway ah na om ing in ah thu khempeuh thei kim zo lo hi mah leng i zak thute hangin ah i sin nuam lo in ah Topa kiang bek mah na tun tangtang ing. In kipawlna khempeuh ahi zongin ah Zomi a kicih nak leh Zomi kuamah si lo ding, kuamah sisan luang lo ding cih pen ka thupi hi tawntung hi. Tuni dongin ah hi thei leh Zomite kuamah sisan luang lo ding, Zomite kuamah na lo ding, a na dingte, a si dingte honkhia ding cih pen i thupi hi, ka thupi ahih mah bangin i thupi zong hi leh Topa Jesu in zong, hiah, leitungah vantung nopna nusia in leitungah hong pai tak ciangin ah tua a thupi, ei a si ding hong honkhia, tua mah bangin ah Jesu nuntakna a nei kim dingin ah Zomi sungah mimal kim, mimal kim tua, a masa penpen tha kong piak nopna in bangbang sem taleng kumpi sungah vaihawmna sungah a vaihawmte ihi zongin, kipawlna sungah makaite ihi zongin, company a nasemte ihi zongin, pilna lamah hi taleh, nam kimah, department kimah nasem khempeuh in ah i sepna pen i Pasian a ding hi a, i Pasian minthan a dinga nasem hi hang cih, a masa in zong i phawk tek ding deihhuai sa ing. Tua khit tak ciangin a nihna ah Pasian in ah mihing a hong bawl ahih manin ah i mihingpih khempeuhte a diakin ah i nai pen ahi i mihingpih, i minam a ding, tua a dingin ah nasem hi ing cih tua theihna tawh na i sep ding tua thupi in um ing. Tua tak ciangin ah i omna i tel mahmah ding, ei pen Zomite pen i omna Pasian ahi ding tua deihhuai sa ing. Pasian sungah om peuh leng Pasian ei sungah om ding ahi, hong om ning ci ahih manin ah Pasian sungah a omte, Pasian sungah a omte kitot kisel cihte pen kisel nading om phial le zong tua banga kitot kisel cip hong om thei lo in ah khat le khat kibuai haksatnate om lo in ah duhap huaihamnate panin ah, ahi thei Topan hong kem in ah lam hong lak tawntung hi. Mihing pen a kicing khat zong om lo ihih manin ah Topan hong kem ding hi cih tua, Pasian sungah i om ding tua mimal kim, kumpi sungah nasem, hiah, makai dinmun hong la ding khempeuh in ah i omna tekah Pasian in ah ama nasem dingah kei hong teel ahi, kei hong seh ahi cih theihna tawh na i sep kim ding. Tua hi peuh leh, i minam sung kilem ding ahi zongin ah, i gam sung nopna ding ahi zongin, nopna daihna i lunggulh mahmah tua khempeuh hong tung ding hi. Tua tak ciangin ah, tuni in ah, hiah kong thungetna, hun khak thungetna kong neihpih ma in ah, Paikhiatna lian 14, a neu 14 sungah Topa in hong dosak ding hi. Leitung nuntakna pen galdona hi tawntung a, tua sungah Pasian i masak nak leh Topan ei tang dingin ah hong dosak ding hi. Ei mi tawm hi hang, a mi tawm hi hang, ahi zongin ah mi tawm, i mi tawm manin ah a lel ding cih hi tuan lo hi hang. Pasian tawh i om leh Pasian pen a zo tawntung ahih manin ah Topan hong dosak peuh leh gal khempeuh, gal i cih tak ciang, si le sa gal zong om thei, kha gal zong om thei, tua khempeuh hong zawhsak ding hi. Tua leh Isaiah lian 54 a neu 17 sungah note suksiat nadinga a kibawl galhiam khempeuh mavang lo ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Zomite suksiat nadinga hong kibawl galhiam khempeuh mavang lo ding. Tua pen i lungtang sungah Pasian i neih nak leh Pasian a, Pasian mite i hihna i tel nak leh, tua telna tawh i kalsuan nak leh, i kicing lopi taka, hi zo lopi taka i hih nangawn Topa nong ompih ding a, ei hong langpangte Ei hihna, ei hih zawhna hang hi lo, ei kicinna hang hi lo, Topan mavangsak lo ding hi. Tua ahih manin ah Zomite a diakin ah, Zomite tuni-in ah Topa tawh kalsuan ding hi hang. In, kiteelnate zong om ding, tua sungah a tuamtuam ngaihsutna, vaihawmna tuamtuam om ding, tua sungah zong hong langpan zong om ding, bangbang hileh, kidempih hong om ding, tua kidempihte sungah zong Topa tawh i om nak leh gualzawhna Topa in hong pia veve ding hi. In tua dingin ah, hih kiteelna a manawh Kawlgam sunga omte adingin ahi zongin, India gama omte haksatna tuamtuam a na tuak i Zomite ahi zongin, i mun tuam gam tuam a tung Zomi khempeuh adingin ah, tuni-in ah Topa tawh kalsuan ding hi hang, Topa tawh kipanin ah, Topa tawh tawpin ah, Topa tawh omkhawm tawntung ding hi hang. In leitung mun tuamtuam a om khempeuh in ah, Topa tawh i omkhawm theih nadingin ah, i lungsimte Topa in hong thaksuahsak ding a, i thate Topa tha zang ding hang, ei tha hi lo, Topa tha zang ding hang a, i Pasian hong piak pilna zang ding hang a, a kiselsim thu, kei nong sap leh, Jeremiah sungah kei nong sap leh kong dawng ding a, a kiselsim thusim khempeuh kong hilh ding hi ci. Hin galten zong thusim nei, tuate i galte i thusim, i kim a pamate i thusim khempeuh zong Topa in hong pia thei lai hi. In hih kha sungah ahi zongin, taksa sungah ahi zongin, mainawt tek dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. In ka lungdam mahmah hi. Tuni-in ah hiah, tu laitakin ah hiah, leitung in ah haksatna a tuak laitakin ah, Zomite in zong haksatna a tuak in ah, leitung pen khuamial mahmah, khuamial mahmah hi. Gamdang a omte hi, gam thumna i cih, nitum lama tungte bang zong i omna gamte ah zong haksatna tampi om hi. Pasian kiphawk nawn lo hi. Tua sungah zong kiom ta ahih manin ah, ci le sa tawh kalsuanna sungah Pasian tawh gualzo tawntung ding, i ci le i sa mahmah tawh zong a gualzo dingin Pasian i kepna sungah a om kim dingin ah, i tunna peuhpeuh ah Topa in thupha hong pia in ah, Topa ompihna hong kilangsak ngiat hen. In Topa tungah lungdam ko thungetna nei ni. I vekpi in ah, Topa,